Vinn tourne enpe. Siouple, siouple. Vinn o milie, vinn o milie. O milie. Siouple. Santi, hein? Bon, se enn gran fierte pou mwa e mo pe resi dan enn fason reprezant mo pei e atraver mo lavil. E mo tiens a remersie mo Premie Minis e Deputy Prime Minister, Ivan Collin-Herminie osi, ki donn mwa lasans la. E se enn once in a lifetime, kouma mo dir. E bon, nou gete, aster nou ena boukou travay, nou ena le metro ki pe vinn a Quatre Bornes, nou ena boukou bann proze dan latet, e osi nou pe, set fwa la, nou pou make sure ki bann servis, basic services pou maintain and at a very good level. Wi. E petet enn deklarasion par rapor, ou kapav reprann enn bout dan ou speech, ki bann nouvote ou pe panse pou amene a lavil de Quatre Bornes, e mintnan. Ok, les priorités maintenant à Quatre Bornes, c'est les routes, les trottoirs et aussi la lumière. E pandan enn bon bout letan, nou pa ti ena bann veikil apropriye pou fer sa bann travay la. Mintnan, nou gagn tou nou bann veikil. E nou pou make sure, parski Quatre Bornes, li enn lavil plito pa mal, hein? E zis bann ti ik, kouma bann larout, bann lot. Alor, nou, nou pe met anfaz de fer tou, make sure ki tou sa bann zafer la regle. Alor, zot pou gagn lavil prop, nou osi ena enn embellishment program ki nou pou replant enpe fler partou, partou, nou pou remet nou bann trotwar azour. E wi, sa, se sa nou plan. Biensir, avek letan, ena lezot plan pou vini, e la, nou pou kominik zot. Yes.